Takže ahojte, jak jsem slúbila, v tento video se ukážu. Bylo tuším 6 lajků a 5 odběrů, což jsem ráda strašně. No tak, no, moc dobře nevypadám. Toto mi dalo dosť odvahy, aby som natáčala teraz z rána. Ale tak, co už. Slúbila jsem slúbila. Tak toto som ja. Budem natáčať aj s mojou kamarátkou. No, tak nevím, či budeme niekedy aj... No nevím, či bude aj Radka Janičko v tomto videu, lebo ona sa strašne hanbí. A mám aj králíka. Právě to by trošku tichší, protože moje mamka spí a nebyla by som ráda, keby som ju zobudila. A musím dohlížet na moju sestru, takže nevšímajte si, keď sa budu otáčať. A dneska bude další video s Paťkou. A možno natočím svojho králíka. To je všetko. Pa, pa.